Tuihsun thawhsalnak ni sunglawi zet ah Pathian lamhruainak kan co leh sal ih amah sunlawih thangṭhat thei ding ih caan ṭha in petu kan Pathian thangṭhat si ko seh. Amen. Tuihsun ih Pathian thu kan ngai dingmi cu mizan lam ih kan simmi kan peh ding. Mizan ah tisa nak hi ziangruangah tisa hi rinsan a tlak lo timi kan rak ngai ih, tuihsun ahcun ziangtin tisa huham, tisa nak thil ti theinak ihsin ka luat thei ding timi thupi hmangin Pathian thu kan ruat khawm leh sal ding. Rom bung 6 cang 1 ihsin cang 6 tiang, cang 7 tiang rak siar ding. Ziangso kan sim hrih ding? Zaangfahnak cu a pun deuh deuhnak dingah sual in kan um vivo ding tinak maw si? Si lamlam hlah. Kannih sual ih a thi zomi, sual thihsan zotu ziangtin so sual ah kan nun thei vivo ke? Khrih Jesuh ih baptisma a cotu kannih pawl hi a thihnak ah baptis kan si zo ti nan thei lo maw? Cuih ruangah a thihnak ah baptisma kan co ih a hnenah phum ve in kan umdan khal a si. Pa ih sunlawinak in Khrih cu mithi lak ih ta a kaihthawh vekin kannih khal nunnak thar ih kan nun theinak dingah a si. A thihnak bangpi ti amah thawn kan zom awk a si ahcun a thawhsalnak khalah kan zom aw ding. Hihi thei sehla, sual a pummi taksa hi hman tlak lo ih a um theinak dingah, siatsuai a um theinak dingah le sual sal ih kan taan nawn lonak dingah kan minung hlun cu a hnenah khenbet a si zo. Kan minung hlun cu a hnenah khenbet a si zo. Zokhal a thi zomi cu sual sungin an zalen zo a si. Zokhal a thi zomi cu sual sungin an zalen zo a si. Piter kuat khat bung 2 cang 24. Sual lamah thi in dingfelnak lam ih kan nun sawn theinak dingah amah rori in a taksa in thing parah khan kan sualnak a phur ih vuak a tuarnak in tidam nan si zo. Sual lamah thi in dingfelnak lam sawn ih kan nun theinak dingah amah rori cun a taksa in thing parah kan sualnak a phur ih amah an vuaknak in tidam nan si zo. Netabiknak ah Rom bung 8 thotho kan rak siar sal ke, sinain bung 8 cang 1 le cang 2nak te lawng. Atu ihsin Khrih Jesuh ih a ummi tisa duhdan ih nung lo ih thlarau duhdan ih a nungtu hrangah cun thiam lo coternak hrimhrim a um nawn lo. Jesuh Khrih sungih nunnak thlarau dan cun sualnak le thihnak dan sung ih ta i luatter zo a si. Sualnak le thihnak dan sung ih ta i luatter zo. Cathiang kan siar, Pathian in thluasuahnak in pek seh. Thlacamnak nei ta ding. Bawipa, na thu hi kumkhua daih ih na thawkkhum ciami le thlawn a suah zomi kha a thar in thawkkhumtu Thlarau Thianghlim in tuihsun ah kan nun ah nung takin in theihter leh sal awla mual nei takin nang in kan nun ah in phuansuah sak aw. Zaangfah kan lo dil, Jesuh hmin in thla kan cam, Bawipa kan Pathian. Amen. Le mizan lamah kan rel zo vekin tisa timi hin Pathian lung a awiter thei lo. Lawng si loin zumtu kan nun tibuaitu, innsang in tibuaitu, khawtlang, kohhran, rampi in tibuaitu kan timi khal hi ngaingai tein a hrampi cu Satan a si kan ti a dik, sinain Satan in tisanak a run hmang ih, cuih tisanak cun Pathian a rinsan paih lo ih ngakuah, ka duhdan, ka remti dan, keimah lo cu ti hi a um ringring ih, cuih tisanak ih ruangah innsang kan nuam thei lo, kan nun a hahdam thei lo, bulpak nunnak khal hi nasa tak ih thlarau lam ih kan nun in siatsuahtu khal hi tisanak a si. Sual man thihnak in kan luat zo nain sualnak le thihnak dan ih ṭemṭawn laimi zumtu kan um. Cuih sualnak le thihnak dan timi cu ziang a si? Hell ram thihnak thu a si nawn lo, Rom bung 8 ih a relmi hi. Hitawk hi sualnak le thihnak dan sung khal in kei cu ka luat zo, Paul in a rak timi te a va mawi em. Bung 6, Rom bung 6 cang 23nak ah sual man thihnak ih luat thu a rel ih, bung 8 cang 2nak ah luatnak thu a voi hnihnak a rel lala. Rom bung 6 cang 23 ih luatnak thu a relmi cu ziang sung ih luatnak a si tile sual man thihnak, Adam ih hrin, Adam ih cithlah kan si hrimhrim ruang ih misual ih cang ih, misual ih siar ih thinglamtah ih thih lawng si lo, catuan hremhmun ih kan thihnak ding ai Khrih in thinglamtah parah a thih tikah a taksa thinglamtah thi hmansehla hell ram ih kan tuar ding ai hmuahhmuah kha a parah Pathian in famkim tein a thlenter thluh ih, curuangah a taksa rori Jesuh kha hell ramah vung thi lo khal sehla, hell ram ih kan tuar ding dinhmun hmuahhmuah kha ṭha te Baibal kan zoh sehlen thinglamtah a thih lai ah a rak tuar thluh ruangah cuih a thihnak cun sualman thih kan thihnak ding leiba hmuahhmuah a cemter ih, Isak ih ai ah Moriah tlang ah Abraham in tuu a thah ve tein aiawhtu a nei zo, Isak kha a aiawh ah tuu a thih ve tein Isak a luat vekin, tuufano Jesuh Khrih kan sual ai thinglamtah ih a nunnak a pek ih a thih ve tein, kumkhua hell ram thi dingmi, Adam ih cithlah kan si ruang kumkhua hell ram thi dingmi kha sualman thihnak in kan luat ih, zumtu pawl in sualman thihnak thawn kan pehpar nawn lo, kan pehzom aw nawn lo. Asinain cucing cun tisanak a si lo le kan rel rero zo vekin sual le thihnak dan in a timi kha hinah hin kan pianthar hnu khalah in ṭem bet ringringtu, in tibuaitu a um ringring ih, cumi kha a siatzia ziangmawzat mizan ah kan rel zo, Pathian hmai san tlaih lo zia. Tuihsun ah cumi in ṭemṭawntu sualman thihnak si nawn lo, sual huham ih in ṭemṭawnnak, tisa huham ih in ṭemṭawnnak lak sin ziangtin ka luat thei ding timi lampang kha tuihsun ah hin kan rak zoh dingmi cu a si. A pakhatnak ah hi si luat timi hi thil sunglawi ngaingai si. Sualman thihnak cun minung zumtu hmuahhmuah kan luat thluh. Asinain himi tisanak sal le sual le thihnak dan ih ṭemṭawn laimi zumtu tampi kan um lai. Hitihin Michael Reddick thotho in a rak sim ih ka lung a kim tuk. Minung nunnak ah hin thlengawknak phun hnih, picang taktak thlengawknak phun hnih a um, a ti. A pakhatnak cu thlarau lamah mithi, misual, khawvel mi, Satan fa ihsin Pathian fa ih kan rung can hi thlengawknak ropi pakhat a si. Cumi cu misual hell ram tla dingmi in Jesuh Khrih rundamnak thuthang ṭha a vun thei, Khrih thawi an ton awk ve tein mithar ah a cang ih rundammi ah a cang. Cucu thlengawknak ropi picang tak pakhatnak a si a ti. A dik tuk. A pahnihnak cu cui Jesuh Khrih ih nun kan nei ih mi piangthar kan si hnuah tisa mi ihsin thlarau mi ih thlengawknak hi thlengawknak ropi zet pakhat lala cu a si a ti. A va ṭha lawmam em, a dik tuk. Cumi a vun rel betmi cu mi tampi in Satan fa ihsin hell ram tla dingmi ihsin rundam fa ih kan rung can hi mi tampi cu kan si, kan co ngah nain tisa mi ihsi thlengawknak pahnihnak, thlarau mi ih thlengawknak hi cu zumtu mimal te lawng kan si hi a riahsiat thlak tuk. Pathian in in rundam tikah vanram kai ding men lawng in in rundam lo, tisa thil ti theinak lak khal ihsi thlengawk hi thlarau mi siter hi Pathian ih zumtu nunnak ih a tumtahmi a si, tiah a rak ti. Cun a sim betmi cu khawvel mi Satan fa ihsin Pathian fa ih kan can cu Khrih thawi kan pehzom awk ve tein Pathian fa kan cang. Cuvek thotho in tisa mi ihsin thlarau mi cannak cu Thlarau Thianghlim thawi hnget zet ih pum pehzom awknak, pawlkom awknak sung ihsin kan cang suak thei a si, a rak ti. Cui thute hi a mawi tuk ih a funkim nasa. Tuihsun ah sualman thihnak in na luat ko, ka luat ko nain tisanak sal, tisa huham, sual le thihnak dan a si lo len, sual huham sung ihsin, sual huham le sualman thihnak a bang lo. Sual huham sung ihsin kan luat hrih lo in ṭemṭawn lai si len, hell ram tlaknak cu si nawn lo hmansehla, Khristian nun ah, kan nun ah Pathian a mawi thei lo. Thlarau rah lang lo in tisa rah lawnglawng a lang ringring ih, cucun piangthar cing ih nun ronak, piangthar cing ih nun zohṭhim tlak lonak, piangthar cing ih huiha ringring nun, piangthar cing ih phurrit nun ah a cang. Ngaingaite kan ti ahcun zumtu tampi ka sut ṭheu ih Khristian nun hi a har nan ti maw ti. He, har tuk famte. Khristian nun tluk ih leilung tlun ah har a um lo. Rundam co kha cu a nuam zet. Khristian nun cu har ka ti rori a si, tiah hrekkhat in in let ṭheu. Pahnih khat tein kei cu har ka ti lo ti an um. Pathian in Khristian nun hi har dingin in timi a si lo. Cumi ka ti ruah Khristian nun hi a hahdam zawng hlir, a hni zawng hlir a feh ding si lo. Tuarnak, mangbangnak, kan nun hi harsatnak hi a rial in rial caan khal a ra thleng ko ding. Tuarnak a um lo, harsatnak a um lo, kan lamtluan ah ka ti lo. Hling le so a tor umnak si. Maw Khristian nun tikarnak cu sihmansehla, cucing khal ih Khristian nun hi phurrit ṭiai ṭiai, poihzik ṭiam ṭiam, huiha ringring nun dingin Pathian in tumtahmi si lo. Kan fehnak lamtluan ah hling a um ko ding. Kan fehnak lamtluan ah kan pal dingmi si lo, a sir zawng khal ih hling suntu kan nei ding, a phunphun harsatnak cu ra ding. Cucing khal ih hahdam te, zangkhai te, hahdam zet ih nun theinak hi bang cing ih hahdam, rethei cing khal ih len theinak, na cing khal ih sunglam nundam hi a hi. Phurrit zet vek bang lenglam ih mi rak zohnak cu an sungkua an va phurrit ve aw ti tu laifang cu ti mi ti rero khal ih sunglam nun zaang hi a hi thei thotho hi Khristian nun hrang ih Pathian ih lam in sialsak dan cu a si. Harsatnak um lo ti lam kha a si lo ti kha relfel ta ka duh. Cuti a si le, cuvek in ṭemṭawntu tisanak maw, sual le thihnak dan ti rori in tisanak hi Paul tla cun a ko. A hmel a sia tuk ih sual le thihnak dan. Hitawk ih sual le thihnak dan a timi kha Rom bung 8 thu khi Khristian nun a rel ruang khatawk ih thihnak kha hell ram thihnak thu a si lo. Zumtu nitin kan nunnak hi fa sinak lawng si lo, fellowshipnak thawi Pathian thawi kan pehzom awknak, kan pawl hlim awknak a catmi kha thlarau lamah a langte sung ih thihnak a si. Fapa tlanhlo le a pa fa si cing ih an pehzom awk thei nawn lo ih, an ṭhen awk lawk tikah fapa tlanhlo a nun re a thei, a mang a bang, a tlaniam deuhdeuh, a ṭumsuk deuhdeuh, thlarau lamah, taksa lamah a ziangkim ah a ṭumsuk vek ih, fa si ko nain Pathian thawi fellowshipnak nei thei nawn lo, thaw tak ih pawlkom aw thei nawn lo, Pathian thawi hlat aw vivo nun, Pathian thawi kekar tlang nawn lo mi nun hi khai fellowship awknak a catmi kha sualnak le thihnak dan a si. Cucu thihnak dan, sual dan in zumtu uk ve tein pehzom awknak Pathian thawi fa sinak si loin fellowship awknak a cah tikah nun a ro, nun a car, thlarau lamah Pathian thawi fellowship a cah cu thihnak phunkhat a si. Curuangah cuvek sal khal ihsin Paul in kei cu ka luat zo a si, a ti hi a va mawi lawmmam ve. Sual man thihnak hi luat lawng a si lo. Sual man thihnak hi kan luat tikah vanram ka ta si kan ti kan hna ngam nain hi sual le thihnak dan ih in ṭemṭawntu lak si vung luat vuarvi tikah hin zumtu nun cu phurrit a si nawn lo. Aw, Khristian nun tluk ih nun hahdam hi rak um lo ho ve, phurrit tuk ih ka rak ruat ringring kha tisa cahnak hmang ih nun ka rak tum ruangah a si. Aw, Thlarau Thianghlim cahnak sungah cun hahdam te nun theinak rak um ti hi min a vun hmuhsuak ṭheu. Cumi cu ni khat khat talah na hmuhsuah ding, ka hmuhsuah ding hi Pathian in tumtahmi a si. Asilen cui tisanak ih ṭemṭawnnak, nitin sual huham ihsi in ṭemṭawntu lak si zalennak, nehnak hi ziangtin so um? Pakhatnak ah cumi na neihnak dingah cun na theih, ka theih tengteng mi cu Khrih thawi pumkhat sinak hi na nunnak rori, ka nunnak rori ka theih feng a ṭul. Jesuh ih thinglamtah kan aiawh in a thi, kan sual man leiba in peksak ti men lawng a si lo. Cu ai thuk deuh Pathian hmuhter in duh kha kha thutak a si ko nain, Pathian in cu ai thuk deuh pakhat hmuhter in duhmi cu Jesuh ih thinglamtah ka aiawh ih thi men lawng a si lo. A thihnak hmunah keimah khal Pathian in i rak telh cih ih Khrih thawn thinglamtah khan pumkhat i rak siter ih a thihnak hmunah kei khal khenbet in ka rak um, ka rak thi zo ti hi hmufiang dingah Pathian in duh. Cumi cu Paul in ziang a ti? Aw, hihi thei sehla maw, kan minung hlun cu a hnenah khenbet in rak um zo. Sual putaksa cu tihhlohral ih um theinak dingah, tui hnuah sual sal ih kan tan nawn lonak dingah kan minung hlun. Cui minung hlun cu ziang so a si? Adam ih fa, sual thawi peh awmi, Satan ih hmanrua, Satan thawi pehzom aw ringring, Satan ih a duhduh ih a ukmi minung hlun kha kan sualnak cu thisen a thenhlim nain kan minung hlun cu kholhfai theih men ih ṭha thei si lo ruah thinglamtah ah Khrih rual in Pathian in a khenbet ta. Curuangah Jesuh thawn pumkhat in siter ih thinglamtah ah Khrih thawn khenbet ka si zo, ka minung hlun Satan ih hmanrua simi hi thah a si zo timi hi Khrih rual in ka thi ve zo ti hi Pathian theihter in duh. Mi a thih cun a mawinak khal a thi, a aatnak khal a thi, a fimnak khal a thi. Thi timi cu minung ṭong cun a cem. Curuangah thinglamtah hi kan sualnak Jesuh in a phur ih a thihpi a cemnak men lawng si lo. Nangmah le keimah ih thuanthu, Adam thawi pehzom awmi thuanthu kan neihmi maw khal a zate Pathian ih a cemter thluhnak hmun a si ti hi theifiang dingah Pathian in duhmi a si. Khrih thawn pumkhat kan si zo. Curuangah a thihnak ah kan thi. Paul in tisa khuami em em, biaknak lam ih zuam zet, a zuam tuknak ruang ih Khrih tian hman rak hmu sual, mi ropi, fim em em, zirsang em em, thil thei dekdek, philosophy a thiam ti men si lo, philosopher ti tlak rori pa a si. Sakhuanak lam khalah zokhal ih salam pek tlakmi pa rak si. Asinain a nun ih a vun hmuhsuahmi cu, cuih a sinak kha a nun ah hngalnak, duhawknak a rak neih ruangah Khristian hman a rak nautat ih a rak hmuhsuam pa a si. Asinain Khrih eng ih a vun hmuh awk cun, kei cu Khrih thawn thinglamtah parah khenbet ka si zo. Khatawk ih kei cu a vun timi te kha Kawl Baibal ah a mawi tuk. ငါသည် ခရစ်တော်နှင့်အတူ လက်ဝါးကားတိုင်မှာ သေခံပြီ။ ငါသည် ငါ ti awmi amah Adam sual ih a tluk hlanah cun nga timi kha a sungah hram thlatu a rak si lo. Bawipa, Bawipa timi hram a rak um. Thingrah ei lo ding a ei ve tein nga kuah nun kha milai nun ah a rak khat. Zu a va in kher lo khale nga kuah nei ringring nun kha tu ahcun Khrih thawn thinglamtah parah khenbet ka si zo. A nga kuah nun kha Paul khan a thi zo. Nga kuah pa hi khenbet ka si zo ti a vun hmuh cun ziang a ti aw. Mi hmuahhmuah ih sal ah, Thuthang ṭha ih ruah mi hmuahhmuah ih sal ah a cang. Khrih thawn pumkhat kan sinak hi na theihfeng a ṭul, ka theihfeng a ṭul. Sual man thihnak ihsi kan luat men lawng si lo, in rundamtu Jesuh Khrih thawn rori in pumkhat ah Pathian in tuah. Hallelujah, a va sunglawi em. Leilung tlun biaknak pawl cun, biaknak dang cun Pathian an bia rero nain an biakmi Pathian thawn pumkhat an si thei lo. Hlapi ta an Pathian kha an bia men. Kannih cu in rundamtu Jesuh Khrih in in rundam ti men lawng si lo, amah thawn rori in Pathian pumkhat ah in tuah. Khrih thawi pumkhat si hi a va sunglawi lawmmam em. Pathian in Khrih thaw rori in pumkhat ah in tuah zo. Cui pumkhat ih Khrih thawi in tuah rualrual in Khrih thawn ṭhen theih kan si nawn lo. Amah lawngte Khrih ah kan cang tinak si lo. Kei cu keimah thotho ka si lai. Khrih thawn pumkhat kan si men. Jesuh Khrih ah cu kan cang cuang lo, hmansehla pumkhat ka si zo ti hi tuihsun ah a thar ih kan theih ding ka duh. A pahnihnak ah tisanak sal ihsi kan luatnak dingah cun a pahnihnak kan theih ding ka duhmi cu, kei hi sual lamah ka thi zo ih, Khrih thawi pumkhat ka si lawng si lo, sual lamah ka thi zo ih, dingfelnak lam lawng ih nung ka si ti hi Piter kuat khat bung 2 cang 24 ah a va mawi em hi Baibal hi. Sual lamah thi in felnak lam ih kan nun theinak dingah amah hrimhrim in thing parah a taksa in kan sualnak kha a phur. Zumtu cu thinglamtah ih Khrih a thih ve tein sual thawi kan pehzom awknak a satcat thluh. Eden ih thingrah einak cun, sia le ṭha theihnak thingrah einak cun Pathian thawi kan pehzom awknak a satcat ih Satan thawn in pehzomter, sual thawn in pehzomter ih Satan in in mawng rero ih hremhmun tiang a mawn ding kan si. Asinain Jesuh Khrih in thingkung lala ah thihnak a run tuar ih sia le ṭha theihnak thingkung cun Pathian thawi kan pehzom awknak felnak thawn in ṭhen awter ih sual thawn pumkhat ah, Satan thawn pumkhat ah in tuah. Thinglamtah ve thung cun sual le Satan thawi kan pehzom awknak kha in sahcat sak phuppi ih Pathian thawn pumkhat ah in tuah ih dingfelnak lamah khan in nungter ih sual lamah in thihter sal zo ruangah kei le sual hi kan sai nawn lo. Tuih hlanah ka thuanthu ah an rak pehzom aw nain cross ih ruangah kan ṭhen aw zo ih tuih ka nun hi cu van lam hrang lawng, dingfelnak lam hrang lawng, hi lam hrangah nun ka nei nawn lo si ti hi na thluak, ka thluak men si lo, kan nunnak rori kan theihfeng ding ih Pathian ih duhmi a si. Hitin ka vun tahṭhim ding, tahṭhimnak famkim cu si lo hmansehla, tahṭhimnak pahnih tein rel ka duh. Voikhat cu company boss pakhat sual ngaingai, strict lutuk ti vengveng, her ngaingai a um, cumi hnuai hna na ṭuan. Hna dang ṭuan ding le na nei lo, cupa ih hnuai ṭuan, cupa ih hnen ih ṭuan lo cun ei ding dang a um lo, hna dang ṭuan ding le um lo, paih lo cingin na ṭuan. Hrek khawng lo vua, hnaṭuantu lak hmanah a lo hua cuang, lo mitkem cuang. Na har na ti tuk, tlansan na duh, suahsan ding le a dang hmun dangah hnaṭuannak ding um lo. Cuti ih kum 6 sung a kut hnuai har em em ih hna na ṭuan hnuah mi pakhat in, na theih em em mi pakhat in company thar a run ong ih, cunah a run lo bia ih company thar ka ong zik ih zaangfah tein kum 6 sung experience nei zo na si ruangah nangmah hin ka company ah manager in ṭuansak ding ka lo dil zaangfah tein. Cui thu na vun theih ve te cun na lungawi tuk ih, na company boss hnenah khan suahnak caan a ngan, himi ni ihsin kei na company ihsin ka suak, ka hna ka bang si ti kha na theihter. Culen cui company thar ah hna na ṭuan, manager na ṭuan. Kum 3 a rei hnuah voikhat cu hotel rawl nan einak ah a hlan ih na boss pa thawn nan tong aw. Cui hlan ih na ton awk ahcun hotel vekin na thil ei lai run khal le na thir duk dih, tiin amah le met rere lo zoh bet. Tu ahcun a rung ih khat ṭiṭi in na rak zoh. Zianghman ah na rak neih lo. Na kiangah ra, "E, nangmah maw na si?" ti. "Aw, keimah ka si." Ziangha nan company hnaṭuan te, "E, a feh tluang nasa," na rak ti. Na level in na rak be men. Ṭihnak le thlaphannak na nei nawn lo. Ziang ruangah Amah minung cu biak dingin a nung lai nain a thuhnuai ah ka um nawn lo, anih thuhnuai ihsin ka ṭhen aw zo ih tu cu pu thar ka nei zo, pu thar ka kop zo, anih thawn uk awknak thu ah kan sai aw nawn lo, zianghman ka parah thu a nei nawn lo ti na theihfengnak khan na nun ah ralṭhatnak le hnangamnak a lo pek. Cuvekin tuihlan ah sual le Satan le a huham in in rak uk ih, a kut hnuai in rak ret ih duh lo khal le a sual rongbawl lo bak rongbawl dan ding dang kan rak nei lo. Hmansehla tu ahcun Khrih thihnak cun kan sual aiawh in a thi, a thisen luang ti men si lo. A thihnak hmunah pumkhat kan si ve tein cun sual lam thih, kan nunnak cu in sahcat sak ih sual lamah in thiter ih Pathian lam in nunter zo ruah pu thar kan nei. Control-tu thar kan nei zo, pumkhat timi kan nei zo, kan pu hlun thawn kan sai awk nawn lo ruah. Ka pu hlun ih hna sual rong hi ka bawl rero ding hi a si nawn lo, a ṭul khal a ṭul nawn lo si ti hi Pathian thutak in tuihsun ah in theihter duhmi a si. Curuangah kei cu sual lamah thi zo, dingfelnak lam ih nung zo ka si ti hi Pathian theihter in duh. Ka vun tahṭhim sal ding. Kan nauhak lai ah khan kannih ngailan nauhak tla cu kan rak kho bawi ngaingai. Kei tla kum 6 tiang, kum 5 tiang kan si hmanah han bawngmite pakhat lawng vek tla hruh in kan rak tlan uat awi. Laitah kor kan nu len in rak ṭhit sak ih ruah rung sur ih a ciar tla cun a rit thei ngaingai laitah kor kha. Tu ah hin nei sal men sehla saṭal ah ka duh lam. Hngilh lonak ah a remcan le zo si maw, khawlo ah in tahsak le au tiah hmaṭai ah cah le hman a ṭul men ding. Ka vun rel duhmi cu cep kan rak lai. Ai, ai, cep kan lai, kan cep laihmi kha kut kan rak keng in ah ek tla in thawh zialzial le cuvek thawn kan nu le pawl ih sang in rak tuah sang ih zawl rit ih sawl lelli te cuvek khal kut kholh lem lawn kan rak ei hmuahhmuah ih kan rak thi lo sang Mirang pawl tla cun khati ni hai sehla a hmun ah an caih thlur thlau kei cu. Kannih hi cu Pathian rak sersiam dan phun dang deuh sing laimi hi cu. Cunah zun thuhri in kan rak khit aw ih sia kan cang kan ti kan tlan vivo ih kan dir aw vauh vo ih a nuam e, na ha lo, ruah rung sur ih ruah bek lakah bawhlung kan sit, lihong kan rak puah, titler kan rak tuah kan ti kan hnap pawt ziarziar in khatin kan rak um, leivut vek kan khirh. Asinain tu ah khatin um sehla mi in mi aa in ti ding. Ka nufa pawl khal in Rengkun Sikṭaza tlawng lamah in hruai a ṭul ding khatin um sehla. Nauhak lai ahcun khati nun kha a rak si, a rak dik. A nuam khal a nuam. Asinain tu ahcun khai nauhak nun kha kan thihsan zo ih pitling nun kha kanmah ih um ve tein khai nun kha tlansan aw ti cop rero hman kan ṭul nawn lo. Kanmah khai nun in hmun a nei nawn lo ih khai boruak thaw khan kan seng aw nawn lo. Cuvekin tuihlan ah sual in in uk, a duhduh sal ah in rak tuah, tirh in fial, a duhduh in rak fial in tuahter. Sihmanhnain tu ahcun Khrih ah cuih sual cu kan thihsan ih dingfelnak Pathian lam lawngah kan nun zo ruah. Khai nun dan hlun le kannih hi pehzom awknak kan nei nawn lo, kannih thawn a sai nawn lo. Zu in a hlah ti fial cop rero hman kan ṭul nawn lo. Khai zu in le kei kha ka thuanthu ah a pehzom aw nawn lo. Tuihlan ah rak pehzom aw hman sehla tuihnu ah a pehzom aw nawn lo. Keimah ih nunnak hi pakhatte ka lo sim ding. Kawlram suak hmuahhmuah rawl hmeh ih ka rak uar ding cu ngapi. Ngapi a um phot cun ka rawl ei kaa thaw. Sa um khal le ngapi tel loin rawl ka rak ei thei lo, ka nauhak lai. A hel hman in ka rak ru ṭheu. Cutluk khop in ngapi ka rak duh. Asinain tu ahcun ka thihsan viarviar ih ngapi thawn kan ṭhen aw. A rim theih kha ka paih nawn lo. Ti duhmi cu ngapi a um nawn lo si lo, kei ka um nawn lo si, kan um nain ka ei dingah a piang nawn lo. Anih khal in ka pu ei sal aw ti i ti tum lo ih kei khal in ka baibai ih kan ṭhen viarviar, a saing kan saing aw nawn lo. Cuvekin na pianthar hlan, ka pianthar hlan ahcun sual in in rak uk lo ah, kan pu a sisi in fial lo ah, a thu kan rak lun lo ah, sihmanhsehla tu ahcun Khrih thihnak hmunah kan tel ih pumkhat kan si, kan thih ve tein kan ṭhen awk zo ruangah anih thawn kan saing lo, kan ṭhen aw ti men lo si lo. Thawhsalnak ah Khrih thawn nun thar ih kan thawhsal ruang khai ram kha kan dungtun zo ih khai ram kha kan tlansan zo. Israel pawl in tipi sen an kan hnuah Faro thawn an saing nawn lo, Faro in a uk ban nawn lo vekin thawhsalnak ah Khrih thawn nun thar ih nun ṭawm ih kan thawh ve tein khai sual le tisa nakin kan tlunah thu a nei nawn lo. Cucing ih a lo uk bet lai a si ahcun ziang thawn a bang rep? Israel pawl Egypt sal an suak ih tipi sen an kan ih Kanaan ram an thlen hnu khalah hla ral ihsin Faro in an thu hi uk in, Faro ih thu hi ngai ringring lai sehla mi aa pit tawp an si kei cu. Cuvek ciah a si, curuah zumtu hi aa nawn hlah uhsi thlarau lamah ti hi tuihsun ah ka vun zep tel duh. A pathumnak ah tisa caknak sin, huham ihsin kan luat theinak ding pakhatnak cu Khrih thawi pumkhat sinak kan theih feng a ṭul. A pahnihnak ah sual lamah thi zo le dingfelnak lam lawng ih nung zo kan sinak hi kan nun rori kan feng a ṭul. A pathumnak ah ziang a ṭul ti a si len pumpek awknak. Cuih thu na theih hnu, ka theih hnuah dingfelnak hriamhrei si dingah Rom bung 6 cang 17, 13, 17 lamah nan taksa hngetek pawl cu sualnak le fel lonak ah pe aw nawn loin Pathian hrangah dingfelnak hriamhrei si dingah pe aw uh a ti. Pe aw, hlan aw timi cun ziang a ṭul, ka duhhrilnak rori ti a ṭul tinak si. Curuangah Pathian ka tlunah thu nei thlang aw, dingfelnak in ka tlunah thu nei thlang aw ti ih Pathian in a taksa, ka taksa hngetek pawl khal hi duhdui kan par ih thu a neih ding ih pek awknak hi a va thupi em. Rom bung 6 cang 16nak ah zawi hnen khal ih na pum pek awknak pohpoh ih sal na si. Thihnak khawp ih sual sal ah seh, dingfelnak khawp ih felnak sal khalah na pek awknak pohpoh ih sal na si. Curuangah ka pianthar hlanah sual ih uk khalen ka mawh lo, neh theitu ding keimah um lo. Tuah cun Pathian in sual thawn i ṭhen awter zo ih dingfelnak lamah pumkhat in siter zo, in nungter zo ih cuih ruangah cuih dingfelnak hrangih ka nunnak ka pumpek awk ve tein sual in ka tlunah thu a nei nawn lo. Dingfelnak lamah Pathian hriamhrei si ding ih Pathian thu lung ding ih nun pumpek, Bawipa, ka tlunah thu nei thlang aw. Fala pakhat a falat lai ah duhdun a rak tal nain pasal a neih ve tein a pasal hrangah a pumpek awk ih a pasal in a tlunah thu a neih vek khan, Jesuh Khrih hnenah kan pumpek awk tikah kan tlunah Bawipa in thu a neih ve tein sual huham thil ti theinak kha kanmah ihsin a tla vivo mai a si. Cuih hnuah a palinak ah hi sual huham sungih luatnak ṭha bik Pathian in pekmi cu Thlarau Thianghlim in pek hi si. Himi ka ruah tinten ka lungawi. Rundam kan vun si, vanah kan nunnak cauk ah kan hmin a ngan ti vial lawng khi sehla cu Khrih tian nun ih kekar dan ding kan nei lo ding. Sihmanhseh Pathian ṭhatzia cu vanah kan pianthar in kan nunnak cauk kan hmin a ngan men lawng si lo, kan sungah Thlarau Thianghlim Pathian in cencilhtu ding in pe. Cuih Thlarau Thianghlim hi ziangvek sual huham khal a neh theitu Thlarau Thianghlim a si. Hitihin tahṭhimnak ka run sim hrih ding. Michael Reddick ih simmi ka lung a kim tukmi pakhat. Leilung in hipnak tha cak zet a nei kan theih thluh vekin a ritmi pohpoh na khirh le a tlarang ding, lungtumpi na khirh le a tlarang si mai, arbul na khirh le a nuamnak a zaang pohpoh le a hip cak lo, a rit pohpoh hip cak. Asinain ziang so vanzam minung 400, 500, 600, 700 tiang to theinak khi tluk ih vanzam tun khi leilungpi a hip thlak lo ih duhtawk ih boruak ih a zam zuah zo thei khi tluk rit. A rit zet ka bah suai aa in a hnuk lo si lo, a hnuk ve rero nain ziang ruangah a tla lo ti len aerodynamic timi vanzam ah khan ka bah suai aa ih hnuh rero khal ih hnuh man um lo dingmi dynamic, aerodynamic timi kha an ben. Cumi an ben tikah leilung hipnak tha in a hip rero nain hip man um lo in vanzam kha a control thei. Cuvek ciah in kan pianthar tikah Thlarau Thianghlim huham a cak bikmi Thlarau Thianghlim kha Pathian in kan sungah in pe. Cuih Thlarau Thianghlim in kan nun in uk ih a uk theih ding kan pumpek awk ih a thununnak hnuai kan pumpek awk ih Thiang Thlarau ih kan nun in uk ve te cun khawvel nomnak le tisanak hi a hlo viarviar sehla a um keel in um ko, in hip rero nain hip man um lo in nehtu dinhmun ah kan ding a si. Curuangah na nunnak, ka nunnak ih tisanak neh theitu bik cu Thlarau Thianghlim. Cumi cu lo ziang Rom bung 8 cang 2nak Paul in, kei cu Khrih Jesuh sungih a ummi nunnak Thlarau daan cun sualnak le thihnak daan sung khal in i luatter zo. Sual man thihnak cu thisen voikhat hlannak in kumkhua daih in kan co. Sual huham in luatnak cu nitin Thlarau Thianghlim ih hruainak sungah kan comi a si. Sual man thihnak ih luat cu once for all, voikhat ah kumkhua daih si, tuah leuhleuh ṭul lo. Tisanak ihsi luatnak cu tuihsun ah tisanak ih ṭemṭawnnak in Thlarau huham ruah ka luat nain tuihsun ih ta ka ring thei lo. Thaisun ah a thar ih Thlarau hruainak ih kan nun ringring a ṭul. Ziangahtile hihi cu voikhat ah kumkhua daih si lo in, voikhat in pekmi Thlarau Thianghlim in pekmi cu daih e, asinain sual huham sung ih Thlarau Thianghlim rinsannak ruang ih luatnak hi cu tuihsun ih ka luat khal le thaisun ih tisanak ka pumpek awk len i buaiter sal thei ruangah minute tin second tin ih Thlarau Thianghlim rinsan ringring ih, aw, Thlarau Thianghlim ka cahnak in a tlin lo, ka thintawinak ka neh thei lo, ka mi huat hman tuk hi ka neh thei lo, ka thinlung Sual lutuk hi ka neh thei lo, sinain nangin ziangkim na neh thei ti ka thei. Na caan ah ka rinsan, nangmah ka pumpe aw, rung cangvai aw, ti ih Thlarau Thianghlim kan nun ih amah pawl rero in kan kawh tikah hmatek khat ah mangbangza hin Thlarau Thianghlim kan nunnak ah a cangvai ih nehnak kan co ringring a si. Curuangah Thlarau Thianghlim na sung ih ummi hi a cak bikmi Pathian lo pe. Rinsan aw, amah ih hruai dan ah feh aw, amah thawn fellowship-nak ah thuk sinsin in lut aw. Cuih Thlarau Thianghlim na nunnak a lo uk ahcun tisanak hi nuam teten a phelh thla vivo, phelh thla vivo ding ih na nun rak lo tibuai ṭheutu thil, na pianthar hlan na ngainat zawng thil hman kha a phelh thla vivo ding, a tawpnak cun a rim theih kha ka hai nawn lo, ka duh nawn lo timi tiangah na thleng ding ih, cu rualrual in kanmah ih tisanak nuam teten mizia ṭha lo pawl Thiang Thlarau in in themthlak sak vivo tikah kan sunglam nun kha Khrih duhdawtnak ah a ṭhang deuhdeuh, ṭhang deuhdeuh, a hahdam deuhdeuh, lungawinak in zumtu nun hi a khat deuhdeuh si. Netabiknak ah hi tisanak huham, sual huham ihsi luatnak cu zumnak in a si. Panganak ah, ai, kei cu maw, pianthar lo bak hi cu, thlarau mi si ding hi cu ka hrangah cang thei lo ti hlah. Tui Billy Graham ih comi, D.L. Moody comi Thlarau Thianghlim le kan comi Thlarau Thianghlim a bang awk ih ruangah neh theinak hi kan ta ve si. Kanaan ram kha Pathian Israel mi saltang luatmi hmuahhmuah hrangah a tiamkammi si. Sinain zumnak hi lut ngam lo, kan neh cuang lo in kan lut thei lo, ral an tum tuk ti si maw, cuti khati ti pawl cu Pathian in nan ṭong vekin ka lo tuah ding a ti, nelrawn ram car an thi. Asinain zumnak in kan feh ding, kan neh ding titu Joshua le Kaleb cu a takin an lut. Curuangah hi thlarau lam ih nehnak nun hi rundamnak lawng si lo, nehnak nun hi kei cathiam lo pa hrang khalah zumtu ka si ve, Thlarau Thianghlim ka nei ve, ka hrangah a cang thei ti hi zumnak in la aw, Pathian thutiam hi na ta ve si. Rawngbawltu pahnih khat hrang lawng si lo, kan ta ve si ruangah a takin kan co thei ve. Zumnak in kan la kei uh, ropit sunglawi dupdo lam a si lo. Hi kan nitin nunnak ih Thlarau Thianghlim lamhruainak cu zumnak in a takin kan nunnak ah kan co thei. Cuticun zumtu nun cu Thlarau in a hruai vivo tikah, zumnak thawn ke kar tikah, a takin Pathian thutiam kha a nun ah a kim vivo, a kim vivo si. Curuangah tuisun ah hi Pathian ih thu in tiammi thlarau ram ih nehnak ram, sual huham le tisanak huham neh theinak khal hi Pathian thutiam hi kan zate hrangah a si. Cucu zumnak in rak la awla nehtu ah na cang vivo ding ih na nun ka nun hi hahdamnak in a khat ding. Tisanak hi a fihnung tuk, a tenum tuk. Cuih tenummi fapa tlanhlo fa si cing ih vok ek lak ih a um, vok rual lak ih um kha a tenum tuk. Cucu a ning thluahthlo ih a lung a fim ve tein a sum le pai khal a hlam lo, a pa si a hlam, a feh tikah a bo a hmuahhmuah kha pa in a rak thlengsak thluh vekin, tisanak piangthar fa si cing ih ṭop tak ih nun, bal tak ih nun, nun songnawi piangthar lo vek ih nung deuh thawi ta kha ta ringring Pathian in siang lo. Pai lam her aw, Pathian lam beiseinak thawn ko aw. Cutawkah Pathian huham cahnak in na nun a lo tuah ṭha sal ding ih a lo dinsuak, in dinsuak sal ding a si. Kan zate hrangah Pathian a thu thluasuahnak in peksak seh. Amen. Thlacamnak kan run nei ta pei. Bawipa, na thu hi mal na sawm ringring ti kan theih ruah kan lungawi. Tuisun ih kan aupimi na thu tla mi ziangmawzat hrangah malsawm thluasuahnak le tisanak sal ih ṭemṭawnnak lak ihsi luatnak an co phahnak ding ih mal na sawm ding ruangah ka lungawi, na hmin ka lo thangṭhat. Duhdawtnak ruang kan hrang nunnak petu Fapa Jesuh Khrih zaangfah ṭhatnak, cemni a nei lomi Pa Pathian duhdawtnak le Thlarau Thianghlim pawlnak, lamhruainak, nehnak peknak duh um zet cu ngaitu nan zate tlunah tu le kumkhua hmun camcin seh. Amen.